Geer wilt get zègke. Geer wilt get zègke, jao. Op de ierste plaats Mestreech en hie Limburg. Ein zalig 2016. Jao, en natuurlik alle gelök van de wereld. Gooj winse en veer make us hopelik op. Noe, eus ierste wins is óm op 8 januari bie 't LVK te staon. Det bedoel ich. En dan kint geer op stumme. Stum op us. 8 januari. Heerlik, hè? Alleen. Heerlik, hè? Good oet, Dientje. Doei.